Malawi Today. Ndipo okupatsani nkhanizi ndine Dave Kadama poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika walengeza ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma 11 a dziko lino. Mpingo wa Katolika wakhazikitsa ntchito yolimbikitsa Akhristu ake kutenga nawo mbali pa ntchito zosiyanasiyana za mpingowo. Ndipo mu nkhani zina Voice of the North yalimbikitsa mgwirizano pakati pa aphungu a ku nyumba ya malamulo ochokera mchigawo cha kumpoto. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika walengeza ngozi kuti maboma 11 mdziko muno akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Maboma awa akhudzidwa ndi ng'amba ndipo akumana ndi vuto la kusowa chakudya kamba ka ngoziyi. Maboma awa ndi Blantyre, Chikwawa, Lilongwe, Mulanje, Neno, Mwanza, Nkhotakota, Nsanje, Phalombe, Salima ndi Thyolo malinga ndi kalata imene taona. Mukalatayo mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi wati Mutharika achita izi pogwiritsa ntchito mphamvu zawo pansi pa lamulo la Disaster Risk Management. Kalatayo yalengezanso zomwe boma likuchita pofuna kuthandiza anthu amene akhudzidwa mwazina ndi kuwalimbikitsa ulimi wa nthirira. Akhristu a mpingo wa Katolika mazana anakhamukira mboma la Nchewu pamene mpingowu umakhazikitsa ntchito yowalimbikitsa kutengapo mbali mu mpingowu. Cholinga cha ntchito ya National Catholic Laity ndi kulimbikitsa akhristuwa kutengapo mbali pa ntchito zosiyanasiyana za mpingo. Mwambo okhazikitsa ntchitoyi wachitikira pakachisi wa Corpus Christi Parish mboma la Nchewu. Betha Banda wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Daniel Zimba. Sikuli ndi gawo limodzi la ndondomeko yolimbikitsa akhristu wamba a mpingo wa Katolika kuti adzitenga mbali pa ntchito yofalitsa uthenga wabwino ngati mbali imodzi ya moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mwambo okhazikitsa ntchitoyi mdziko muno wachitika loweruka mboma la Nchewu. Pa mwambowu nthambi ya akhristu mu mpingowu yalimbikitsa akhristu kutengapo mbali pa zochitika za mu mpingo. A Hastings Felix Dowe ndi wapampando wa National Laity ndipo walimbikitsa akhristu kuti adzithandiza ansembe. Mambo menewo kutilimbikitsa kwambiri ife akhristu udindo wathu mu mpingo. Kuzindikira kuti notsopano akhristu ife ndife amene tena kusamalira mpingo kutukula mpingo kupita kutsogolo. Ngati mukudziwa bwinonso Nkhoswe wathu ndi Papa Yohani Woyera amene wachiwiri koma amene anapereka chitsanzo chachikulu chotilimbikitsa ife akhristu eni wake chifukwa amayendera ndithu malo ena onse. Mwazina sikuli linazindikiranso udindo wofunikira umene akhristu wamba ali nawo pakufalitsa chikhulupiriro, kutumikira anthu komanso kumanga mpingo. Bungwe la akhristu a mpingo wa Katolika mdziko muno la Catholic Laity Council linakhazikitsidwa mchaka cha 1999. Amayi ochokera m'madera osiyanasiyana a Pentecost International Christian Church akutenga nawo mbali pa msonkhano wa amayi mu mpingowu. Msonkhanowu ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe pamutu wokuti mayi wopambana. Cholinga chake ndi kulimbikitsa amayi pa nkhani za uzimu, zachuma komanso makhalidwe oyenera. Clever Mwale wadza ndi ripoti ili kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa komiti yokoza msonkhanowu a Jeni Mazengera ati cholinga chawo ndi kukonzekeretsa moyo wa uzimu wa amayi powalimbikitsa nkhani za utsogoleri ndi zachuma mwazina. Ineyo mtima wanga wafika kale ponena kuti Ambuye ndinokoma chifukwa tikutha kuona kunena kuti zomwe timayembekezera zikuchitika. Choyambirira chenicheni tinafuna kudzadya mzimu ndi kukula, and already morning session yatipatsa kunena kuti ndithu zinthu zomwe timayembekezera zafika. Tamva chiphunzitso chabwino cha nkhani ya chuma, mmene tingapangire invest, mmene tingadzalire kuti tikolole, osatiso kuti mumadikirira nthawi zonse kunena kuti ndisale kudya ndipempherere nthawi zina inde tikupemphera koma tizikhala akhristu ochita mawu. Mkazi wa yemwe anayambitsa mpingo wa PICC Mbusa Lois Banda
wati msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi ogwira ntchito zosiyanasiyana zomwe zikupereka mwayi wolumikizanitsa amayiwa. Amayi amene abwera kuno monga msonkhano tinawutsegula kukhala kwa ana mnyumba komanso tiitane aliyense amene ali mzimayi maofesi kani mabizinesi kubwere limodzi kudzayanjana komanso nthawi ya chisisimuso komanso anthu alimbikisike komanso kuwabechera kufunikira kwa mzimayi kuti kukhala moyo wopita chitsogolo. Ndipo mmodzi mwa amayi omwe ali nawo pa msonkhanowu Achimwemwe Chipingo anati apeza mwayi waukulu ponena kuti ziphunzitso za ku msonkhanowu zikuwalimbikitsa ku moyo wauzimu angakhalenso pa ntchito yawo. Nthawi zonse ndikangomva kunena kuti PICC akufuna akhale ndi msonkhano ineyotu ndimaonetsetsa kunena kuti msonkhano umene ndipanga atendi. Why? Choyambirira chifukwa cha mtsogoleri wake ndi m'busa amene ali ndi masomphenya komanso amayi alinso ndi masomphenya. Fa nthawi zonse akafuna kukumana ndi moyo wa munthu sakumana nafe only ku moyo wathu wathupi komanso even ku moyo wa uzimu. Ngati lero ku moyo wathupi taphunzira nkhani yokhudzana ndi momwe tingakulire mchuma. Msonkhanowu umachitika kamodzi pa zaka ziwiri zilizonse ndipo umalimbikitsa zakusinthika pakachitidwe ka zinthu komanso kuti amayi akhale odalirika m'madera awo. Pofuna kuthandiza anthu amene ali ku ndende kuti adzitha kupeza chilungamo mosavuta, Legal Aid Bureau yachita mgwirizano ndi sukulu ya Catholic University. Mgwirizanowu uthandizira kuti milandu ya anthu amene akudikira ku ndende za dziko lino imvedwe mwansanga ku mabwalo a milandu. Kudzera mu mgwirizanowu ophunzira pa sukuluyi adziunika milandu ya anthuwa. Daniel Zimba wa Zanzambiri mulipoti ili. Lachinayi akuluakulu komanso ophunzira ku sukulu ya Catholic University limodzi ndi akuluakulu aku Legal Aid Bureau anayendera anthu amene akusungidwa ku ndende ya Chichiri pamene akudikirira kuti milandu yawo yosiyanasiyana imvedwe ndi bwalo la milandu. Pa ulendowu anthu opitirira 33 amene akusungidwa pa ndende ya Chichiri pamene akudikirira siku lakuti bwalo la milandu lidzamve milandu yawo yosiyanasiyana apereka uthenga okhudza milandu yawo kwa ophunzira azamalamulo pa sukulu ya Catholic University. Mmodzi wa akuluakulu ku sukuluyi Atamandani Kadyampakeni ati zotsatira zimene ophunzirawa apeza pa ulendowu akazilemba ngati mbali imodzi ya maphunziro awo ndipo kumapeto kwa zonse adzazitumiza ku Legal Aid Bureau kuti akadzigwiritse ntchito ku bwalo la milandu pokapempha mwayi wa belo kwa anthu amene akusungidwa ku ndendeyi podikirira siku lakuti bwalo lidzamve milandu yawo. Ndipo Amusa Ibrahim ndi mmodzi wa akuluakulu ku Legal Aid Bureau. Zipangizo zoti tikupita ntchito zochepa ndicho chikumaona ngati anthu ana pakakala arrange ndi kuti anatithandiza kwambiri papato ukhasitikana kwanisa kuti mpaka tiwafikira anthu ngati imeneyo. Michelle Scott komanso Stefano Kamwaza ndi ena mwa ophunzira azamalamulo amene akuti apindula ndi zimene apeza pa ulendowu. Timatithandiza so ifeyo ngati ma students amene tikuphunzira zamalamulo kuna kuti zimene taphunzira mklasi tizigwiritse so ntchito komanso pamene ifeyo tikuthandizidwa ngati ma students tikuwathandiza so anthu ena amene akusoweka utumiki wathu. Ndaphunzira kuti anthu ambiri kwa kaida amene makhala mmene muchifuna chona kuti alibe chipole. Maphunziro athu kwenikweni ndichona kuti tikufuna tithandize kuti wina aliyense alandire justice. Gawo 42 la malamulo a dziko lino limafotokoza kuti munthu oganiziridwa mlandu ali ndi ufulu otulutsidwa pa belo kapena ayi kupatula pamene kumutulutsa munthuyo kutha kusokoneza chilungamo cha mlandu umene iye akumuzenga. Voice of the North yalimbikitsa mgwirizano pakati pa aphungu aku nyumba ya malamulo ochokera mchigawo cha kumpoto. Gululi limene limalimbikitsa chitukuko mchigawochi lati umodzi pakati pa adindowa ungathandizire kutukula miyoyo ya anthu. Akuluakulu a gululi alangizanso aphunguwa kuti asakachite zokondweretsa zipani zawo ku nyumba ya malamulo koma zopindulira anthu amene anawasankha. Sam Kalimira wa Zanzambiri mulipoti ili. Mamembala omwe ali mu Voice of the North ndi ochokera ku ndale azachipembedzo azamaphunziro komanso azamalonda ndipo onse amachokera chigawo cha kumpoto kapena kuti amakhala ku chigawo cha kumpoto. Mafumu nawo aku chigawo cha kumpoto ndi mamembala a gululi.
poyankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Mzuzu wapampando wa gululi a David Bota anati aphungu akuyenera kugwira ntchito limodzi mu nyumba ya malamulo ngakhale kuchoka ku zipani zosiyanasiyana. Abota anena kuti anthu akuchigawo chakumpoto akufuna zitukuko osati ndale. Kwa pafuna kuti agwirane manja akayang'ana kwambiri za zipani zawo ndiye kuti chochosera usogoleri umene wapitawo sichiziwika yani. Timasintha usogoleri kuti mwina tiyese awa abweresenso kusintha pa zimene ife anthu a chigawo chakumpoto tikusowa. So tikuwayitana anthu amenewo abwere pamodzi agwire ntchito limodzi ndi nzawo inokichana pa nkhani za chitukuko. Zipanizo azipitiriza amene angapitirizire. Phungu wa nyumba ya malamulo kumwera chakumadzulo ku boma la Mzimba Akhumbo Kachali akugwirizana ndi a Voice of the North ponena kuti aphungu akuyenera kumayendera limodzi pomakakamiza boma kuti likwaniritse zitukuko zina zomwe zofunika ku chigawo chakumpoto. Akachali anena kuti aphungu akuyenera kugwirizana zitukuko zingapo zikuluzikulu zomwe akuyenera kuti onse azizipempha mnyumba ya malamulo ndi cholinga choti boma likwaniritse moteremo yawo. Padali pano mamembala a Voice of the North ayamika mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika posankha Enock Chihana omwe amachokera mboma la Rumpi kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mamembala awa apemphanso a Mutharika kunena kuti amalitse zitukuko zimene boma la Malawi Congress lidasiya ngati zokhudza misewu, kumanga maofesi a khonsolo ya Mzuzu, kumanga nyumba yosungira mabuku pa sukulu yenjere ya Mzuzu, malo a chitukuko cha Chinyamata ndi zitukuko zina. Bungwe la TVETA lati ndilokhutira ndi mpikisano wa luso la ntchito zamanja umene wachitika mdziko muno. Mpikisanowu unabweretsa pamodzi ophunzira ochokera msukulu zosiyanasiyana za ukachenjede wa luso la manja. Clever Mwale wadza zambiri. Mpikisanowu omwe unali wa masiku atatu unabweretsa pamodzi ophunzira mchigawo chapakati omwe akuchita maphunziro azomangamanga, zosoka ndi zootcherera mwa zina. Mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Sichiwola anati mpikisanowu sunali wopeza wopambana kapena kugonja koma kupeza luso lomwe sukulu za ntchito zamanja zikusula. Timakumbutsa Chinyamatawa kuti kupita ku technical college ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa monga mukudziwa ntchito zikusowa koma nthawi zina zake chimene ntchito zikumasowera sifoti ntchito kulibe koma kuti achinyamata amene afuna ntchitozo alibe luso limene likuayenereza kuti akapeze ntchitozo. Mkulu wa sukulu ya Lilongwe Technical College Asuzika Mvalo anayimira nduna za ntchito ndipo anati mpikisanowu kupereka chithunzithunzi chakupambana kwa maphunziro a ntchito zamanja zomwe zikutsutsana ndi mphekesera zakulephera kwa ophunzira a ntchito zamanjazi. Timanena kuti ma activities ngatawa, ma competitions ngatawawa amabweretsa pamodzi aku industry, aku ma college, achinyamatawo zimene tapanga mu through ma competitions awawa zimakhalira kuti even aku industry apange appreciate azinena kuti ma standards awa ndi amene tikufuna ku industry. Ndipo Jessica Sefula ndi mtsikana yekhayo yemwe anapambana pa mpikisanowu ndipo anati izi ndi chilimbikitso kuti akazi atha kupikisana ndi kupambana pa amuna. Zimene chitika lerozi kupambana kwanga kwa ndilimbikitsa kunena kuti ngati mtsikana toyana zikhawo zidalira konse samakhala ngudalira makolo kudzera mangosi amene timaphunzira pano pawa ndi zimene tikuina patsogolo pa zathandiza kupanga ntchito zina zimene anthu ena sangathe kukwanitsa. Opambana pa mpikisanowu atenga chikho, mendulo komanso ndalama yokwanira 300,000 kwacha ngati mphoto. Popitiriza nkhani zathu, mfumu yaikulu Mkabo ya boma la Chikwawa yalangiza atsikana kuti adzilimbikira maphunziro pamene pali ndondomeko zambiri zowathandizira. Mfumuyi yayankhula izi loweruka pamwambo okumbukira tsiku la mwana wa mkazi pa dziko lonse umene unachitika m'bomalo. Daniel Zimba wadza ndi zambiri. Siku la mwana mtsikana pa dziko lapansi amalikumbukira pa October 11 chaka chilichonse, koma chaka chino mwambo wokumbukira sikuli wachitika loweruka pa October 25 ku Chikwawa. Bungwe la AIDS Healthcare Foundation ndilo linakonza mwambowu chaka chino ndipo a Davis Mwachumu ndi mmodzi wa akuluakulu ku bungweli. Tsiku lokumbukira mwana wa mkazi pa dziko lonse lapansi limene limachitika pa 11 October, pa zifukwa zina talikumbukira tsiku la lero andi chimene timachita lero ndikusatizira mmene full council meeting imayendera kuti anawa azitha kudziwa kuti imayenda bwanji komanso azikhala ndi confidence, azizindikira kuti ku district wako kumachitika chani, komanso atengera advantage pa
kukumana kumeneku kuti apange raise ma issues amene amakumana nawo tsiku ndi tsiku. Pamwambowu atsikana ochokera mu sukulu zosiyanasiyana kudera la mfumu yayikulu Ngabu bomalo adandaula ndi kuchepa kwa zipangizo za ukhondo wa atsikana maka mu sukulu za sekondari za boma, umphawi komanso miyambo ndi zikhalidwe zina zimene ati zikusokoneza maphunziro awo, ndipo Lydia Zimkambani ndi mmodzi wa ophunzirawa. Timafundisa kuti adindo aja ngati pali mabasa lezi ena amene akufikira kunoko kuchikwawa kaya akuboma konko kuti azithako kufikira ma school zambiri cholinga kuti asikana ambiriso azipita ku school azikhala ndi moyo kuti akhoza kumapitiriza maphunziro awo foti ana ambiri akusiya school kapena kukwatisidwa mwachangu akadali ang'ono chifukwa kuti makolo awo alibe kuthekera azipeza zimene zoti mwana uja wapita ku school komano school fees alibe vini makope alibe makolo amuza kuti ikhala pansi nanga uzingokhala basi kwatidwa ifuna kuti alibe kuthekera kuna. Poyankhulapo mfumu yayikulu Ngabu yati limodzi ndi adindo aboma komanso mabungwe osiyanasiyana akuchilimika pofuna kukonza mavutowa kuti maphunziro a atsikana m'bomalo apite patsogolo. Nawo Alan Kazembe kuchokera ku khonsolo ya boma la Chikwawa ati ali ndi chikhulupiriro kuti pamene boma likufuna kuonjezera thumba la chitukuko la CDF mavuto amene atsikana akukumana nawo mu sukulu za m'bomalo achepako. Mwambo wokumbukira mwana mtsikana pa dziko lapansi chaka chino unakhazikika polimbikitsa liwu la atsikana komanso kuti atsikanawa adzitenga nawo mbali pa chitukuko cha dziko. Premier Bet Malawi yapereka katundu wa ndalama pafupifupi 3 miliyoni kwacha ku wodi yochitira amayi pa chipatala cha Lirangwe boma la Blantyre. Mkulu wa Premier Bet Malawi a Josephine Mphwiniza wati kampani yapereka thandizoli ngati mbali imodzi yozindikira ntchito yayikulu imene amayi amayigwira. Gift Sitima wadzanzambiri mulipotiri lomwe akuwerenga Daniel Zimba. Amphwiniza ati anthu akuyenera kumakumbukira amayi osati pa tsiku la anakubala lokha chifukwa amayi amakumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana m'moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tinachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tisamangopanga celebrate azimayi pa Mother's Day pokhayi mano tsiku lililonse titomapanga celebrate. Ndi tinachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere kuno ku Lirangwe Health Center tayendera azimayi tapase kuti tiwiri titatu kuti tathandizire masiku awiri atatu pa moyo wawo. Patricia Matanki ndi mkulu wa anamwino pa chipatalachi. Ku Lirangwe kuno timaona ma deliveries okwanira almost 120 pa mwezi. Mavuto amene timakumana nawo mu chipinda chathu cha leba ndizo kuti chipinda chathu chimakhala nthawi zina ndi chaching'ono pena timapeza kuti masiku ena tikulandira azimayi ambiri amene akubwera kudzachira koma kachipinda kathu ndithu ndikakang'ono. Komanso zinthu zina zimene zimathandizira kukonza wodi kwathu zimatha kumatichepera ndiye timafuna chithandizo ndithu kuti tikhale ndi zinthu zokwanira kutengera ndi population imene tikupanga kata pa mwezi umenewu. Mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli Astela Sumaisi omwe amachokera mmudzi wa Mphale ati thandizoli lafika mu nthawi yake. Ife ndifosangalala titakuona nina Premier Bet kubwera pamalo pano kuzatipasako chithandizo chimene kwa ife amayi timachisowekera. Pali zinthu zambiri zimene timasowa pa nthawi tikubwera ku chipatala kuno koma ndifosangalala ndi okondwa chifukwa mwatiyendera ndikuzationa ndikuzatipasa mphaso zimene pa ife sitimayembekezera. Wina mwa katundu yemwe waperekedwa ndi zitenje, sopo, sugar komanso mchere. Mwini sukulu ya Charismatic ku Lilongwe Joseph Patel walimbikitsa ukadaulo pakati pa sukulu zimene sizaboma pa maphunziro. Patel apereka malangizowa boma litalengeza kuti liyamba kupereka maphunziro aulere msukulu zake za sekondari kuyambira mwezi wa Januwale. Posachedwapa sukulu ya Charismatic yapereka mphoto kwa ophunzira komanso aphunzitsi amene achita bwino mchaka cha 2025. Patel akufotokoza. Ifeyo ndothokoza boma kunena kuti labweretsa maphunziro aulere ku secondary school monga mukudziona kuti 1994 nthawi imeneyo maphunziro anakhala aulere ku primary school. Chifukwa chakuti anali aulere chinapangitsa kuti ku secondary school kukhalenso demand yaikulu pamene ma private school anabwera ambiri kuthandizira boma. Ndiye pakali panopa ngakhale zali choncho ana ena amakolo amene ali ovutikitsitsa amalepherabe kutumiza ana ku sukulu zimene asankhidwira chifukwa choti mwina ndalama alibe komanso kuti apite ku ma private school amene ali otchipa. Ndi izi zimene president Professor Arthur Peter Mutharika alengeza kunoti kubwera January maphunziro akhala aulere ku secondary school. Ndizonyaditsa ku dziko la Malawi kunena kuti panopa ana ambiri tsopano adzipita ku secondary school ndi kuti mmene ma drop outs achepa. Frederick Likoswe ndi mmodzi mwa aphunzitsi amene alandira mphoto pa sukulupa.
zimene ntchito zimene tagwirazi kuti mphunzitsi ampase mphaso ndizofunikira kwambiri. Ineyo ndasangalala kwambiri mphaso imene ampasa chifukwa chakugwira ntchito. Ndilimbikitsa bwino kwambiri chifukwa tigwira ntchito mopitirira pamene papa tichita bwino kwambiri. Ophunzira ayembekezere zapamwamba kwambiri. Ndipitiriza pamene papa pamene papa nkuyamba kumeneko zomwe kwambiri. Munkhani zina ophunzira pafupifupi 76 amaliza maphunziro a ubusa pa sukulu ya Evangelical Bible College mu mzinda wa Blantyre. Kuti timve zambiri pa nkhani iyi nayi Daniel Zimba. Yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu a Hendrix Dzama alimbikitsa ophunzirawa kukhala ochilimika, odzichepetsa komanso kutumikira mpingo ndi dziko muchilungamo. Adzama ati kunja kuno kuli anthu ambiri amene akuchita zinthu zosayenera mu mpingo, monga kubera mamembala a mpingo ponamizira kuti akuchita chifuniro cha Mulungu. Choncho iwo amema ophunzira amene alandira zikalatazi kupewa mchitidwe otere. Ali ndi udindo wakulu kuti adzichepetse popita mmodzi komanso akhale ndi ungwiro osakhala ndi moyo wakubandalama mu chechi zimene zikuchuluka masiku ano, komanso moyo othandizana. Kwa chachikulu chimene ndinanena nchakuti iwo ayenekera kufunsa kupezeka kwa Mulungu. Mose ananena kuti ngati simupita nane ndi anthu ndetu musapite nafe. Mkulu wa sukuluyi Asidala Mphongolo wati ndi okondwa kuti sukuluyi ikuchilimika pothandizira utumiki wa Mulungu komanso chitukuko cha dziko lino. Kumbukira mawu a Ambuye akunena kuti zokolola nzochuluka koma kugwira ntchito ndi ochepa. Nde ife tikamapanga graduate anthu mkwapitisa mumunda timanena kuti tikugwira ntchitoyo monga Ambuye adatilamulira. Ndipo a Joe Kachali ndi mmodzi wa ophunzira amene alandira zikalata za maphunzirowa. Zakhala chosangalatsa kwambiri chifukwa kuti tafikira gawo loyamba la chimene timachiyembekezera kuti tikhozofikira, komanso tazama mu mfundo zimene zikhoza kuchitira ubwino mu chikhalidwe chabwino ndi chisogozo chabwino cha ngakhale dziko lathu la Malawi pa usogoleri ndi madera onse. Sukulu ya Evangelical Bible College pakadali pano ikusula ophunzira ochokera mdziko muno komanso ku Mozambique, pamene pali chikonzero chakuti sukuluyi iyambenso kufikira ophunzira a m'mayiko ena. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika walengeza ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma 11 a mdziko lino. Mpingo wa Katolika wakhazikitsa ntchito yolimbikitsa Khristu ake kutenga mbali pa ntchito zosiyanasiyana za mu mpingowu. Ndipo mu nkhani zina Voice of the North yalimbikitsa mgwirizano pakati pa aphungu a ku nyumba ya malamulo ochokera mchigawo chakumpoto. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 #. Unali ndine Dave Kadama, tsiku lopambana.